Eo, ẹ i mwẹ. Osunmwa o, ẹ i o, ẹ i ọmwa suọ ọmwa oko. Osunmwa o, ẹ i o. Osunmwa o, ẹ i o, ẹ i ọmwa suọ ọmwa oko mwẹ. Ẹ i mwẹ o, sunmwẹ. Ne ọ rhie udu ẹmwẹ la fian ma fian o, ye mwẹ o. Ọyẹnmwẹ ẹse ne ọ miẹn egbe ibu egbe na mu ye ẹkpo ẹko khọe o. Sunmwẹ o, ẹ i o, ẹ i mwẹ o, mwẹ. Sunmwẹ o, ẹ i o, ẹ i ọmwa suọ ọmwa oko mwẹ. Do sunmwẹ o, ẹ i o, eo, ẹ i mwẹ. Osunmwa o, ẹ i o, ẹ i ọmwa suọ ọmwa oko. Osunmwa o, ẹ i o. Osunmwa o, ẹ i o, ẹ i ọmwa suọ ọmwa oko mwẹ. Ẹ i mwẹ o, sunmwẹ. Ne ọ rhie udu ẹmwẹ la fian ma fian o, ye mwẹ o. Ọyẹnmwẹ ẹse ne ọ miẹn egbe ibu egbe na mu ye ẹkpo ẹko khọe o. Sunmwẹ o, ẹ i o, ẹ i mwẹ o, mwẹ. Sunmwa o, ẹ i o, ẹ i ọmwa suọ ọmwa oko mwẹ. Wẹ na wa ghọghọ na, ya ye ya ma. Oh, uwẹ mwẹ wẹ gbe. Emwi ọkpa ne I khian sẹtin ru vbene u na rre evba. Wa si ẹmwẹ ra, te I wa wu rhunmwuda, I ma yayi wẹ ya ye miẹn okpia vbene u ye. Adesuwa, ọnii wẹ ta na, I khian sẹtin si ẹmwẹ rae. Adesuwa, gu mwẹ ta emwi ọkpa ma wẹ, wẹ wẹ ọ fi otọ vbe iru, ọ gba jọ owa. Emwi ne I levba kha wẹ ma wẹ wẹ, ọ gba vberriọ owa. Ọnii sẹ. Uwẹ sẹ orhiọn mwẹ. Ọnii sẹ. Vbene ima wẹ wẹ guan na, I tama egbe mwẹ ya fẹfẹfẹ, kevbe iran gha mwẹ, kevbe iran sẹ, kevbe erha mwẹ, kevbe iye mwẹ wẹẹ, I miẹn okhuo ne iran rhie ye owa zẹ evba mwẹ. Mẹ ma vbene uwu uwẹ vbe dọ vbe ye o. Vbene ọghomwẹ ye, afianma i rre evba, rhunmwuda, kugba khẹghẹ ne I ya ta ẹmwẹ wẹ ma iye mwẹ, iye mwẹ gbe odan yọ, iye mwẹ vbe ya odan ya ghe wẹ. Ọnii rhie ma wẹ, a gha rẹrẹ sọn gie ọnrẹn, deghẹ ru wẹ vbe na mu ẹre yi. Ẹo, ẹo, wẹ tẹghẹ nọ họn. Ẹghẹ na kpogi. Ẹghẹ na ya gbe iyan, ẹghẹ na ya miẹn emọrọ ni. Ẹo, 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 ẹghẹ na ya miẹn asẹlẹ. Ẹghẹ a miẹn iyan ya wẹ. Ne ọ ka gbe ima wa re. Ugo ne ọ rrọọ ne uwa ka bọ ugo ne ọ rrọọ. Baba. Ọ ma na miẹn ọnii, ẹ rhie evba vbe. Vbene u ta na? A ka gbe ọghe ima nọ, irẹn vbene ọ ya ru emwi ye nian. Ọ ma, ọ ma, ne u rhirhi ta. Ugbẹn sẹ ọ dobọ vbe gie ovbi ẹwẹ, ugo ne ọ rrọọ, ne ọ go ne ọ rrọọ, ne ọ go ne ọ rrọọ, ne ọ go ne ọ rrọọ. Ya ọ ka gbe wẹ vbe emwi ọ vbe ra. Agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o, iye o, agbọn mwẹ o, iye mwẹ ni ye. Otu agbọn, otu agbọn na agbọn ghi ye. Iye o, agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o, iye o, agbọn mwẹ o, oye mwẹ ni ye. Sọkẹn, vbọ khin yo imẹ? Wa mwẹ gbe a, ẹ ta da vbe rhie evbare na. Wa mwẹ gbe mwẹ. Ọ ma dọ wa mwẹ gbe, ye ya mu rhie wa mwẹ gbe mwẹ. Wa mwẹ gbe mwẹ. Kpo ikhin na nia, gu mwẹ guan vbọ. Yo ma bẹghe ovbi erha mwẹ Adesuwa. Irẹn wa ka wa do gha mwẹ igba khian khẹ mwẹ. Adesuwa mwẹ gba khian. Adesuwa ka zẹ gba khian khẹ wẹ. De ne ọ rhia vbọ yi? De Adesuwa ka zẹ gba khian khẹ wẹ, de ne ma vbọ? Adesuwa vbe ọdiọn nuẹn, ye keke ne ọ ka vbe zẹ gba khian khẹ wẹ. Ha, ovbi mwẹ. Ẹghẹ wẹ a vbe sẹ, u vbe zẹ ọghọe, da dọghọ zọghẹ. Ha? Da dọghọ zọghẹ, ovbi mwẹ. Ọni wẹ wa mu oba. Ye, iyo ni gba khian gha Adesuwa na tie Osarọ, iyo ne ọ gha gho mwẹ. Gba khian Adesuwa ne ọ wẹ, a wa, ẹ i ma vbe wẹ. Te ke u na miẹn ọnii, u miẹn egbe ọre vbe obọ mwẹ a? Ha? Egbe ọvbokhan ya rọnmwẹ erha. Wẹ miẹn egbe ọre vbe obọ imẹ a? Wa khe na, wa khe ka u na miẹn egbe ọre. La wọ ọkhan na rhie mwẹ lẹ, rhie mwẹ lẹ vbe ẹvbo na, I ẹko ọghọ mwẹ khian kanmwẹ kanmwa. Sọkẹn. Ye, I ghi winna. Sọkẹn. Iye. Sọkẹn. I ma rẹn emwi ne u rẹn o. I ma rẹn emwi ne u ya rre, Sọkẹn. Kpẹgbe, kpẹgbe, kpẹgbe. Ẹgbẹ ya winna mẹ. U gia rrie owa. U na te do mu ọmwa ye. Ọfẹn na ọmwa fua nẹ. Ye, wa wẹ emwi yọ. De emwi ne a ru yọ yi? Ẹ i ma vbe wẹ. Ahọ na i Sọkẹn. Wa vbe ghẹ vbe ghọ na ọvbokhan o. I ma rẹn emwi ne u rẹn o. Ejimi, ẹ i ma vbe wẹ. Ọ na si mwẹ owẹ ladian. Agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o, iye mwẹ ni. Ija, dọghẹ nọ khin vbọ yi? Ẹ, vbọ ni a de mu? Ọghẹ zọ. Ah. I ma wẹ ọghẹ zọ nọ, rhunmwuda vbe ma vbe wẹ ka miẹn egbe ẹdẹ, ma te gui. Eno wẹ, mẹ ni wẹ ya sẹ wẹ, ọ da mwẹ nuẹn gbe. Vbọ ni a de mu? Ọna wẹ wa ya je ya o na miẹn ghe, u mẹ emwi ni guan kan. U ma deghẹ ọ tua Adesuwa. U ma deghẹ okpia ne ọ zẹ ọse. Ọ ye sogo sogo, ye vbe ya zogọ. Ẹsọhẹ, vbọ sunu? Ọmwa dọ gele wa khin. Uhunmwu dọ gele wa khin, uhunmwu ne ọ rhie ẹbu, ẹ wa khin. A na wẹ na ta wẹ ne gba khian vbe ẹvbo na. Iye mwẹ, eso ẹfu vbe ẹtin dẹ o. Emwi ne ima ta na, wa ya kan wẹ yọ. A tie wẹ yi wẹ, wẹ ya kan mẹ. Ọ ma, u vbe yi wẹ ne ọ wẹ na, ne ọ ya lele ọtiẹn egbe na vbe owa. Mẹ nuẹn, ladian kpa. Ne ọ gi uwa kpa. Gbe uwa gbe. Ne ọ gi uwa kpa, ẹ? Wa zua, ẹwe, ọ kẹria. Eo, ọ ye ikpe ba. Ẹi mwẹ. Ẹ ru owa vba. Ye ide. La, la rre. U bẹghe nian, ovẹn, ọ yu ladian ne ima ya yi ya ẹtin vbe ugbo na. Ẹdẹdẹ ke mwẹ ye owiẹ avbe owiẹ na khuẹ fi o. Ikpa nẹ, wa ru, u wa levba mu bu mwẹ a do. Ẹ ka ma mwẹ wẹ, erha ovẹn vbe yu a dee. Ye, ya le mu rre. Ọghe na mẹ wa kha na wẹ sẹtin ye ugbo vbe na. Ọ zẹ ne ima na ladian vbe uwẹ. Ah, Isọkẹn. Vbọ ye, iyayi ẹdẹ nẹ na wa vbe ma. Vbọ khin, ne a ba kha u ma gbe, vbe ne ọ to. Ah. Vbene a miẹn ogele wẹ mwẹ. Sọkẹn, vbọ sunu yi? U yan wẹ, u gbe ọmwa gu wẹ gbinna vbe odẹ. Ọ ma gu mwẹ gbinna, ọ ma sẹ ọna. Ne ovbi ọna ma ma na do a nọ mwẹ otọ oghe. Sọkẹn, vbe uwa yan wẹ, te uwẹ mu erria. De ne uwa mu obọ wa yan wẹ, uhunmwu ne ọ wa miẹn wẹ, vbe uwẹ nọ gẹgẹgẹ wa gbe, uwa ye otuẹn ne ọ do wa kpusẹ ukpọn, ne uwa wa rre ovbi ẹre. Sọkẹn, rhan wẹ mu mwẹ o. Vbọ sunu vbe diẹn? Sọkẹn, Sọkẹn nọ imẹ, iran wẹ, la rre okhuo na, vbọ mẹ vbe agbọn, vbọ lọ wẹ? A? Sọkẹn nọ imẹ, ọ gbọ yan, a wẹ, a bọ wa wẹ yi. A? Koi, urhunmwu wẹ, mẹ sọmọ, I ma rre nuẹn, I gha rre nuẹn, wa na gua. Wa miẹn mẹ, wa ghi yan, wa si yan nọ. Totile. Mẹ. Sọkẹn nọ imẹ. A bọ wa yi, ku wẹ ko vbe ne ọ ma ma na. Wẹ, wa miẹn mẹ. Ya wẹ ni, ya wẹ nene. U ghi yan. La wo wo la, ọ ghẹ gu ghẹ gẹsọn nọ. La wo gbogbo. I rhunmwuda ẹre. Ẹ na rre ma la wo wo ghẹ gẹsọn nọ. Ọtuẹn nọ, ọtuẹn nọ diọn nọ. La wo wo. Ya wa gui. Ya wa wa. Eo. La rre o. Di ndo wa mu bọ mu yan. Ije Sọkẹn, wi Sọkẹn mu yan. Erha kha gha ru Isọkẹn. Iye Isọkẹn, ọ wa te wa ye obọ wa mu Isọkẹn wa rhia vbe nana na. Ha? Nọ wa miẹn wẹ ẹdẹdẹ egbe na ne otọ aro wa mu egbe. Ọ wa Isọkẹn wa ro vbe ọtiẹn nọ diọn. Iye, egbe wa wo mẹ, Isọkẹn wa fi werriẹ. Ọ ghi na ghi ọ gha bọ. Ọ na ghi ọ gha bọ. La wo wo vbe mẹ. Ye mẹ lẹ ẹre o. Wa rhie mẹ lẹ ẹre. Osun o, ẹyo, ẹyọ ọmwa, suọ ọmwa oko. Dọghẹ fini ne igho ni wa ẹwẹ rẹ ni, ọ wẹ egbe kan mwẹ kan fi. Ẹ? Hai. U na rre evba ya ẹzẹ gbẹfe, gbẹfe, gbẹfe. Ẹ, wẹ tobọ uwẹ ọ lẹ ne Ẹdo gbe ọmwa yọ ru. Hey, ma rẹn mwẹ si ẹ. U gha rẹn mwẹ, u gha rẹn ọmwa ne uwẹ lele khian. Ọ ma fian na rre evba. Ide ne imẹ do gha rrie owa. Ẹse, ẹse, ẹse owa nẹ. Adesuwa, emwi ọkpa rrọọ ne I vbe miẹn evba ruẹ vbe ẹghẹ na. Ọni a hin? Vbe ọ sunu? Gu mwẹ guan. Emwi rhọkpa i sunu. Adesuwa, ẹ i re u ka ya yin. Irẹn wẹ, Adesuwa, gu mwẹ guan, mẹ nọ Osarọ, gu mwẹ guan. Osarọ, Isọkẹn nọ, vbene ọ ghi wa ya yin vbe owa, I ma rẹn. Isọkẹn ghi wa yin uyinmwẹ ne ọ ma gba. Ọni Isọkẹn. Adesuwa, wẹ i te Isọkẹn, de u tie tota, u bu ọde. Ẹn? Uwẹ ne ọ rre ovbi ẹmwẹ. Isọkẹn a ye oya mẹ. La, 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 la. Rhunmwuda irẹn wẹ ẹ i re iye ya biẹ, ọ ma sẹ odọ ẹe. Osanobua sẹ ọfurre yọ. Ọni sẹ, Osanobua gha wẹ emwi hia. Mọ, vbe mu ẹre ye erhunmwu, irẹn wẹ ẹdẹ ọkpa ọ gha fi ihinrẹn vberriọ. Ọni sẹ, tọ gbe rre mọ, ya sẹ odọ ya, ya do miẹn vbe akpẹ mọ. Osu mwẹ o, ẹyo. Ọdukun lare. Baba, baba, na ku o. Baba, baba, na ku o. Ah, iye. Vbe ọ sunu? Ẹ o, iye, wẹ vbe ọmọ vbe ọ sunu vbe owa na, vbe ọ sunu? Vbe ọ sunu? Ẹ o, ọdọ mwẹ na ma vẹ mẹ ẹmwẹ mwẹ. Gu mwẹ guan, de emwi ne ọ sunu? Iye, ẹ o, wẹ ma miẹn otọ mwẹ ghe Isọkẹn. U ma miẹn vbene ọ ya ru emwi ye. Isọkẹn ghi ye vbene ọ ka ye yeye. Isọkẹn ghi wa, vbene ọ ghi ya ru egbe wa wọ mwẹ ye, mẹ emwi ne ọ sunu. Oh, Jesu wa mwẹ. Dọni wẹ wa o, a mu ya fẹ ye Osanobua, do deba enikaro. Iran fi ẹwe rre, ọ gha ma. Ọni wẹ wa sukua wa ju, wa do a van. Ọni ma sẹ ne a gha, ne a mu oyi. Lọ sẹ mwẹ, gie da mwẹ nian, ọni wa vbe sẹ nana, ọni sẹ. Mọ, ọni mọ. Kọ. Wọn mẹ wa gbe mwẹ. Ya ye vbe ẹvbo wa. Te le vbe yọ, wọ gha vbe khọn, wẹ a tu wẹ ghi vbe zunu. Adesuwa. Emọ tun wẹ wa vbe mu o. Ọ sẹ na mu o. Ya. Emwi ka wa khian mu emọ yọ obọ. A mẹ vbe kpe odukpọn ma vbe zẹ vbe rrọọ. Ọ ma o. Baba o, baba nọ ku o. Agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o. Iye mwẹ ni ye. Otu agbọn, otu agbọn na agbọn ghi ye. Iye o, agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o. Oye mwẹ ni ye. Ivbi agbọn si koko, a si koko, a mu emwi ne ọ ma khian ya mwẹ kpe. Iye o, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ igbọvo, mwẹ ikhẹko mwẹ ko mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o. Lare Adesuwa, emwi ya tie. Ẹghẹ ne u mu ye aro ewu ni, wa mu ẹre wa gbe wẹ. Otu agbọn nọ, otu agbọn na agbọn ghe ke ọmọ o. Iye otu agbọn nọ. Wẹ nẹ, wa do mu ẹre. Wa do mu ẹre. It's okay. Vbene a mu emwi. Ẹ o, vbene u miẹn evba ni vbe rre evba, te I khian le evba ni ye khian re. Dọlọ mwẹ ta, a i ju ẹre. I ju ẹre, I je mwẹ. Okhuo ni sẹtin vbe bi mẹ, vbene I wa mu osẹsẹ na, okhuo ni do bi mẹ. Avua. Ẹ o, it's okay. Vbe ọ mobọ yi wọ rhunmwudia, vbe ọ lọghọ uwẹ yi? Imẹ ne ọ lọghọ wẹ. Imẹ ne ọ lọghọ wẹ o, Adesuwa. Imẹ ne ọ lọghọ wẹ ghẹ, wa gu unu ẹre ni ne ọ ye na vuọn fi otọ ni. Wa mu emwi na ni vbe rẹn rre. Iye, Osanobua, enikaro, wẹ mobọ sunu da Isọkẹn. Isọkẹn, ọtẹn mwẹ ọ khin. Tama mwẹ vbe ọ sunu, ya sẹtin rhie obọ nuẹn. Ọkhuọnmwi, wẹ egbe ma rran wẹ rhunmwuda, ghẹ ya va wẹ owa na. I gha va wẹ uhunmwu, ya va wẹ uhunmwu, wa ruẹn wa yu wẹ. Emwi ne u mu ye rẹn ni, wa mu ẹre, ya mu ẹn kua. U danmwẹ, Isọkẹn, u danmwẹ. Wẹ ya mu ẹn. Isọkẹn, Isọkẹn. ne u rhie gbe. Ghẹ ne u gbe wa nẹ. Gbe! Ne ọ gie ẹre nọ rhuọ. A khuo na. Vbe ima vbe must ju egbe owa na kugbe kobo ẹre. Ha? Ẹ gu wa die owa ya. I nọ wẹ. U ma rẹn ne u gbe, u gha gbe ne u mudia khẹ mwẹ, ne I khama wẹ emwi ne I ya biẹ ọe, ọ ma he rrie. I gha mu ima wẹ ne I khama wẹ ọ ma he rrie. Ọ vbe okhuo na o. La o, ne I ti guẹ imian wẹ a. Hẹ. O, Isọkẹn. A wo otọ, a wo ba nunu wẹ ru na. Wẹ ma bẹghe, evba ne imẹ khian re. Ọ vbe wẹ do gbe iyẹn kua. Uwu ne uwa ye yu erere na gẹ si. Ẹzẹ ne ọ rre, ne ọ ma rrie ekpa. Evba na ne uwẹ ke lẹ ne uwẹ a de sẹ, ọ ma sẹ ne ọ ya ga. Ọ ma sẹ ne ọ ya ga. Iran mu ẹvbo na ne uwa dia. I nọ wẹ okhuo na. Lahọ, u rhuẹnmwẹ egbe mwẹ. Ke imẹ ke ọmọ, rhuẹnmwẹ egbe mwẹ okhuo na. Ma, a mi sẹ kpọkun, ọ ma rrọọ. Ọnise, khian u gia la owa. Iye ma ka vbe owa ne uwa miẹn, ne u do viọ ye rre. Ofian gualọ idagbo. Na gba je na, ofian gualọ idagbo. Ofian gualọ idagbo. Khian vbe owa. Ofian gualọ idagbo. Isọkẹn ne ọ vbe imẹ zuwa. Vbe ọ kọ dẹ hu ẹ ma imẹ biọ. Imẹ biọ. Evba ẹna. Ẹna iyẹkua na. Wa i temu. U iyẹkun, u ya sotọ. Ijalo ma ma na ya miẹn unu ya guan. Ọ sọ eno gene sin. Una tuẹ ye otọ. U ma hi ye kọ u do tuorre. Ẹ i mọ, lele ma. Uke, emi o. Ọ gha wẹ ovbi gualọ idagbo. Ovbi te gualọ idagbo. Vbene ọ rre ẹkhọ na, I ka wọ mwẹ nẹ. I ka wọ mwẹ okhuo na. Wẹ ne u ladian. Ọ ma fo. Ọ ma fo. Ọ de. Rhunmwuda. Isọkẹn. Iye o. Iye vbe ẹvbo owa. Ma, ima mwẹ dẹdẹ kpokpẹ. Ọ gha yọ rre khama ẹn wẹ I te sẹ emwa o. I yayi wẹ Isọkẹn fi werriẹ nẹ. Isọkẹn. Vbe a na fi werriẹ? Vbene ọ zọ ye. Wẹ rẹ wan, ọ fi werriẹ mu, ọ fi werriẹ, vbe a mu ẹre ru. Iye Osanobua ne erha mwẹ, vbe Osanobua mobọ yọ zuọ na ya ru. Heo, ọ da mwẹ, ne a na miẹn uwa mwẹ gbe ọtẹn vberrian. Han? Imẹ ne ọ sẹ ne erha mwẹ na ye ikhuo eva ya yin. Mẹ Osanobua wa vbe wu nẹ. Osanobua gha fi ẹre vberriọ. Mẹ tobọ imẹ a vbe gu ẹre guan. Oh, oh, Isọkẹn boyan. Yo, baba wa do tuma mwẹ. Kakabọ. Isọkẹn, ọbokhian. I yayi wẹ ẹdẹ na na wa vbe ma. Uwẹ zagha, a gbọ vbiẹ ọhun, wa nọ mwẹ ọtẹn oghe, ne a ba wẹ ma gbe. Rhunmwuda vbe imẹ. Ha, Isọkẹn na, mẹ fi werriẹ. I yayi gha wẹ wa vbe sẹ ọna na. I ya imẹ rua wa. Ena ya emwi ne wa la gberra vbe owa na kẹghẹ wa dee. Ọmọ, ọmọ, let me say, no. Osanobua gha fi ẹre vberriọ. Otu agbọn nọ, otu agbọn, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Isẹ ma rra mwẹ, sẹ dian. U la wowo. I rhie do lẹ gbinna wẹ ghẹ ovbi mwẹ ghẹ Isọkẹn. U la wowo baba, ne u mudia mẹ. Ma miẹn vbene uwa miẹn na, wa kun uwa do sẹ vbene uwa mu sẹsẹ na. Emwi okpia ne ọ ghẹ aro baba. Ahọ vbene imẹ sẹ vbe ẹvbo na. Eke ne uwẹ ye, ọ khẹke ne egbọ na sunu da mẹ a. Ẹo. La wowo baba, ne u la, ne u mudia mẹ. Ne u vbe a bẹghe okpia agbọn ne ọ gha tie ẹre. I ya mwẹ rhie rre baba, ne u la wowo. Okhuo, vbene imẹ ye, uwẹ mwẹ sẹ owa. Kakabọ. Mẹ ọ bi mama sẹ. Te imẹ ni khama wẹ, eni uwẹ rhie emwa ba, uwẹ ọrọre ọtọ sẹ obọ. Isẹ. Isẹ. Mo rhie guan mwẹ nẹ, kimi ya fe ne uwẹ lore, ọ sẹ obọ ne ọ ma o. Isẹ, isẹ, ya wẹ nuẹn. Isẹ. Họn? Wẹ sẹ. I de gu wẹ ne ọguẹ gata. Okhuo. Wa tọ kpẹre ra. Do. Ra Osarọ yi. Osarọ? Baba, iye tẹtẹ dee. Ọni wa rre usun emwi ne ọ ye ima din ne emwa na vbe ẹre na. Osarọ ni kegha re ọse ovbi ogieva mwẹ ghẹ Adesuwa. Nọ, wẹ baba guan, wẹ ne ọ rhie ekhue, unu ne ọ rhie ekhue, ekhue na sa. Wẹ baba guan. Baba, I ho ne Osarọ ni ne ọ gha gho mwẹ ọkpa. I ho ne ọ wa gho mwẹ. I ma ho ne ọmwa mwẹ gu mwẹ si mwẹ. Ọ ne wẹ Osarọ. Okhuo a wẹ vbe egbe. Uwẹ rre emwa ba na. Ọ ma mwẹ, ọ gha fu egbe. Mercy, Baba, ise, ise. Vbene I ka ta sin, uhunmwu ni wa gba mwẹ obọ o. Gba mwẹ obọ o. Wẹ se. Vbene I ka ta sin, emwi ne u rhie mwa ba wẹ, ọ sẹ obọ ne ọ ma. Ise, ise ra mẹ. Eo. Ya ru uhunmwu ni sẹrriọ. A wa miẹn aro, ọ vbe le khua o. Eo, wẹ se ra mẹ. Ọkhọkhọ ne ọ fua rre gbẹdẹ ya wa hiehie. Awa. Ya wẹ nuẹn. Wẹ se. A ya ku ekpo ni nuẹn nẹ. A ya ku a sinmwi wẹ ma wẹ. Oyo Osanobua ya tie wẹ. Ya sẹ egbe vbe wẹ, kẹkẹ vbe ya tama Osanobua ya ru emwi. Rhunmwuda emwi ne ọ fi otọ tama otọ, ọ to ya ru emwi. Wẹ se ra. A fo egbe wẹ, u ya mu egbe igho. U ya rrie ekpugie, u ya rrie gu mwẹ. Ọ ya rrie ekpẹdẹ eva ne ọ dee, uhunmwu ni ya wẹ ye otọ. I ya rrie rre, Baba. Wẹ wa sẹ. Wẹ sẹ ne iran na rrie rre. Wẹ wa sẹ. Ye tọ vbe sọ ni, I ya ye vbe rrie rre. Wẹ se ra mẹ. Wẹ wa obọ ni zẹ. Iya. Ọkpa nọ, ẹku ya wo nọ. A i fa wan ye. O, awa, awa. Iran gbe ogun na, iran wa ogun na ne oruẹ. Wẹ se ra mẹ. Gbogbo nuẹ o. Awa. Afọ. Tama. Wẹ se ra mẹ. Wẹ se. Yaro. Wẹ se. Ya ma se. Eyan papa. Wẹ se. Agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ igba voko, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ igba voko mwẹ o. I ka ta ẹmwẹ na ma ho nẹ o. Ẹ ya gbe egbe wa. De ọmwa ne ọ na ya aro ne ọ ma ma ya ghe wẹ, I gha ru wẹ fo gha miẹn uwa de ye ua, ọ ma je. Isọkẹn vbe dee, ẹko wa vbe vẹ na nian, egbe mwẹ a vbe rrọọ na. Adesuwa, kọ vbe dian vbe ye ẹre? Ẹdẹ nẹ na wa vbe ma. I, ọ ma wẹ, de tota ke wẹ. Khama wẹ ne ọ sunu vbe odẹ zẹ. Ne ọ sunu vbe na. I Jesu ọbo vbe Osamakue, iran wa gha gbinna. Vbe ọ si ẹzọ na, iran wa gha mu ẹmwẹ. Jesu ọbo wu yan ọka sa mẹ vbe eke ne ọ khian rẹn. Osamakue wu yan ọka sa mẹ. A ma ghi na khian yayi vbọ. Ọnii wa si igbinna vbe na. Ima i gha mu igbinna, ne a vbe do a va mwẹ imẹ ivbi a ye. I na lẹ a die owa vbe iye mwẹ. Isọkẹn. Wẹ gele wa na khin na, wẹ gu mẹ guan. Mẹ nọ. Isọkẹn, wa wẹ I mu mwẹ. Ẹ gie wa mu wẹ, ẹ gie wa mu wẹ. Mẹ nọ, Isọkẹn. Agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o. Iye mwẹ. Wo ghi vbe la na ni? Sọkẹn! Wa Jesu. Ye, ọghe Osanobua gha rre owa. Mi na tie uwẹ. Eya, de mi ya mi. Ye, Adesuwa. Sokpan nọ, wẹ sẹ egbe. Adan, emwi ne ọ khian ru ma gberra. I ya gu Osanobua gu. Ndia. Agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ ikẹko. Iye o, agbọn mwẹ o. Otu agbọn na. Iran mẹ, ẹ ọkpa ka miẹn, a ke miẹn otọ wa. Ghẹ ka zẹ ekhẹ mwẹ, ẹ a miẹn, a miẹn ghẹ zẹ lele mwẹ. Tọ, wọn gbẹ. Ẹyin ni ghe ba agbọn ghi kpakpa. Otu agbọn nọ, otu agbọn, agbọn igbọvo, agbọn oko na o. Uwu emwi na ni. Hai. Wẹ sẹ, wẹ wẹ o, wẹ wẹ. Agbọn igbọvo ko, agbọn igbọvo ko. Adesuwa, ya yu lele ẹre nẹ sin. Iye mwẹ lele ẹre, mẹ lele ẹre, ọkpa nọ. Wa ghọghọ. Mẹ gha rhie uwẹ ye owa na, ọna ọ do a do da mẹ. Iye mwẹ lele ẹre, mẹ lele ẹre, ọkpa nọ. Ya rhie evbare mẹ ke kpa. Ya rhie evbare ke kpa. Kojọ. Ọghe fe ni, vbe uwa i khian ẹre? Ẹ o, ọghe fe ne ọ rrọọ, wa sẹ odọ ẹre. Mẹ vbene imẹ ti ba sẹ na, mẹ khian sẹtin ya rinmwian efe. Efe kherhe mẹ gbe. Mẹ sẹtin ya rinmwian efe. Wa vbe tie ẹre zẹ vbe sẹ wa gba khin. Adesuwa. Isọkẹn. Akọ, wa wa rhie emwi vbe edian. Ẹ zẹ gbe oko. Emwi te rrọọ ni a ru nuẹn a? Tama mwẹ. I te wẹ ne ima gba vbe ya miẹn ọmwa vbe ẹmwẹ ẹvbo dọ na vbe. Hai, Isọkẹn, u mose. A miẹn ugba wẹ wa die. Wẹ sẹ. Hai! Adesuwa, wẹ ma rere khama imẹ vbe Isọkẹn mose sẹ vberriọ. Isọkẹn, u mose gbe. Wẹ sẹ, erha ima mose. Bẹghe yi. Ẹo, de ne uwẹ yo ne uwẹ ghi ta na, Isọkẹn mose, Isọkẹn mose, ọ ma ghi fo, vbene a khu emwi. Iya, emwi da ta. I wẹ Isọkẹn mose, Isọkẹn mose, ọ khẹke ne uwẹ gu mẹ a ghọghọ mose. Ah ah. Duma ni do tuẹ wẹ, de ni a yo wa. Sẹ mi a re, sẹ mi a re. Ah, I wẹ gba wọ tuẹ ma, emwi da ta, emwi da ta. Emwi da ta. Ah ah. Na, na, mẹ nọ, Adesuwa. Osaro orhiọn wẹ. Ah ah, imẹ wẹ nọ, eh? Ghẹ deghẹ ọ wa nọ, iku na ma wa fian, rhirhi wa mu ẹzọ lele mwẹ ke erha dee. Ọmọ dan hin. Eh? Iwudu de iwọ tuẹ mose emwi da ta. Iwudu wu mose emwi da ta. Ẹ si kẹ mwẹ, eh. Wẹ, wa si kẹ mwẹ ya. Tọmọ sẹ yan. La wa wọ wẹ, wọ wẹ, de wa wa mu ẹzọ lele mwẹ, wa wọ wẹ, la wọ. Ẹyo, ẹyọ ọmọ, suọ ọmọ okuo. Ẹyo. Osunmẹ o, ẹyo, ẹyọ ọmọ, suọ ọmọ oko mwẹ, ẹyi mwẹ o. Wa rrie. U rrie ẹzẹ? Ẹn, gi ma wẹ gba hẹ. Ẹo, ẹo, ya tobọ mwẹ yi. Hai, Sọkẹn. A miẹn wẹ mose ẹvbo vbiẹ na. Wẹ sẹ. Ha, Sọkẹn. Ọ khẹke ne I to orhiọn mwẹ ma wẹ. Ha, imẹ te wa bọ odẹ ku. Ẹn? Mẹ mẹ wẹ mose vberrian. Wẹ sẹ. Mose sẹ ọtuẹn gbe. Vbene ima na rhie wẹ ye owa zẹ evba mwẹ. Ẹ? Wẹ do rhie imẹ ye owa, ẹ ma vbe wẹ. Wẹ ku irẹn wẹ Adesuwa sẹ mwẹ ne ọdiọn nọ, la o. Sẹ ọ gha Adesuwa ẹre. Wẹ miẹn miẹn a de tuẹ Adesuwa vbe owa, iba iba ẹre na miẹn. Evbare o, iyọ lẹ, ukpọn na o, iyọ vbe rọre, ikpolo, iyọ vbe kpolẹ. Egbe ọmwa vberriọ wẹ wẹ ne imẹ ya rrie ye owa. Wẹ ghẹ na na, egbe ọmwa vberriọ wẹ wẹ ne imẹ ya rrie ye owa. Ne ẹ gua le evbare, ne ẹ gua ọkpọn, ne ẹ gua kpolo. Mẹ a sẹ uwa. Ugbẹn so wẹ a rre uko ni wa le evbare, ugbẹn so wa ọkpọn, wa kpolo. Ha, Isọkẹn wẹ nian, unu la wowo, ne u kue yọ mwẹ re. Egbe na ẹgu mwẹ ru kaka, ẹgbe imẹ kue ye vberriọ. So do a, okpia miẹn yẹn okhuo gbe, ẹsokpan ọkpa nọ ẹyẹn ma ghi lẹ. I rhie okhuo vbe ẹgbe uwa o, I rhie wẹ o, I rhie Adesuwa. Okhuo ya hin ne u la wowo, rhunmwuda wẹ rẹn wẹ I ma wẹ ẹmwẹ Adesuwa, wẹ mẹ wẹ ẹmwẹ. I na dobọ vbe mu igho ye Adesuwa ru nẹ, I miẹn mu ye uhunmwu, rhunmwuda I wẹ ẹmwẹ wẹ gbe. La, la, la. Ọna ghe la, ọna u la rre. Ah, I de mẹ wẹ wa je. Sọkẹn. Sọkẹn, a ye te na ta na, wẹ mẹ a rrie ye owa zẹ evba mwẹ. Emene wa biẹ mẹ emene. Ikhuo eva, ẹ o. Isẹn iran nọ, ikpia ikhuo eva, ẹ o, ikhuo eha, ikpia eva, ẹ o, ikhuo enẹ, okpia ọkpa. Rhunmwuda ne ọ khian do rhie okhuo. Agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o. Wa. Ma ya yi, ma ye na, ọtẹn nọkpa ni. Ọfafa. Osaro. Vbọ sunu vba yi? Iye, Isọkẹn vbe uwa ru? Vbọ khin, ọ gbe khian Osanobua khin. Ọ kẹ nian ẹvbo ne I ya muẹn, e ya gba muan. Eni ya mwẹ otọ mwẹ, eni rhọkpa rhọkpa ya mwẹ otọ mwẹ. Awa. Isọkẹn, Isọkẹn mẹ bo. Ha! Isọkẹn vbene u na wẹ ọtuẹn ne ọ diọn khin. Isọkẹn wa na ru mwẹ vbene iran na. Isọkẹn wẹ na sẹtin wa na da mẹ. U na sẹtin wa na da mẹ. Lare Adesuwa, iran zẹ okpia uwẹ mia. Ọ wẹ irẹn ghi gualọ, u sẹ. Wẹ ọ si gha ruọ ya. Egbe guọ mwẹ, ẹyin ọ te zọ ẹ. Ne u sẹ, ne u ghẹ je zẹ emwi ne ọ zọ ẹ, emwi zọ ma a zẹ. Ikpa guọ mwẹ tẹn nẹ. Ha. Vbọ sunu? Ẹ, Sọkẹn, wa ghe ọna miẹn ima, wa fiẹ ne egbe na mu ẹdia do. Osaro Adesuwa. Osaro. Osaro. Iye. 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 Iye, ya wa ya wu. Ya wa ya wu, iye, Isọkẹn. Iye, ẹ wẹ emwi na mẹ ye na. Iye, emwi na mẹ ye na. Isọkẹn wa wẹ mẹ na, iye. Ọnise mi, Ọnise. Ọnise, ye, ne u sẹ emwi ya ye Osanobua obọ. Mu emwi ya ye Osanobua obọ. Ọnise mi. Iye. Mudia ni, mudia ni. Ẹdo ya kpita wẹ. Emwi ne a ma miẹn, ọnii a ma khian sẹ evba. Ọnise. La gbogbo, la, la, la. Ẹ o, Isọkẹn. Isọkẹn. I ma mu use guẹ, use na mu guẹ ma te ya ma re. Ọna use ne imẹ mu dugbe. Mu mẹ di bu ọmọ de vbe ọ gberra gbirri. U na wẹ ovbi mẹ, ọ khian do ya yọ. Bẹghe nian, Isọkẹn na wa do kulu a, ọ ya ya ye si egbe ovbi erha. Ovbi erha. Ewu. Iye, I sẹtin si egbe. Wọ́n ti gbé mi. Iye, I sẹtin si egbe. Vbe a wa ru, vbe a wa Osaro. Iye, I sẹtin si egbe. I sẹtin si egbe, iye. I sẹtin si egbe, ya wa ya wu. Ewu. Iye, ya wa ya wu, I sẹtin si egbe. La, ya, la wo, la. Ọna erha mwẹ ya kpitan vbe ẹghẹ ni wẹ, emwi ne a ma he miẹn, a ma he khian sẹ evba. Iyẹn gu mwẹ na, ọna ẹyẹn na na, ọna ẹyẹn na na yeye. Ya zẹ egbe nọ gẹdẹ gbe obọ. Iye, iye la o, lele mwẹ do gu mwẹ emwi Osaro. Iye, ọ khian rhie Isọkẹn gba, iye la o, iye la o. Tota, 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 Adesuwa. Adesuwa, eya, ye ya wẹ. Ewu, ziegbe, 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 ziegbe ne u do gẹdẹ gbe obọ. I ka ti ya yin. Ogbe, Osanobua na, do de bẹ ni ka o. Ọ emwi nọ khian ize. Ọnise ni. Osaro, Osaro, Ọnise, Ọnise, ẹ o. Emwi ne ọ ghọ ma, ẹ lẹ sọ ma. Ọ gha Osaro na gha wu ẹ, enikaro gha rhie ebo ra dee. Debe ọ wu ẹ, igue ọ ghi Isọkẹn nọ. De gha khian. Heo, Osanobua, vbe a ru, vbe a ru ne uwa na lọghọ mwẹ vbenian na o. Ọnise. Iye, I sẹtin si egbe. Osaro, I sẹtin si Osaro ẹ. Iye, I sẹtin si Osaro ẹ. Ya sẹ vbe ya fia ye Osanobua obọ. Kẹkẹ enikaro. Zegbe. Isọkẹn, I gha ka ru ẹre. Deghẹ a ru ẹre, a ya bu ẹre ne rre evba. Isọkẹn. Osanobua. A wu sẹ ne a mu gie ọma, a te ra. Ọnọna, I ma mu sẹ guẹ Isọkẹn. I ma mu sẹ guẹ. Enikaro. Te uwa vbiẹ a, enikaro. A do bu ẹre ye ọnọna o. Ọnise. Ọnise, Adesuwa mwẹ. Ọnise mwẹ. Ọnise. Ga sẹ ya Osanobua. Ede ma mu mi nẹ. Iye wa gun mwẹ o, oye mwẹ ni ye. Ivbi akpọ si ku. Uru ẹ a ye la. Ọbo ni ya gbe. Eta, e baba. Ọbo ni. Agian bibi. Ukpa ni wẹ ya ladian, ọ wa winna. Ija. Ya gbe ye. Adesuwa sọ e, ẹmwẹ wa da. Iya, gie viẹ, gie viẹ. Ẹ ka zẹ khẹ nẹ, a miẹn ghẹ zẹ lele. Ọ nọ. Ija. Eni mẹ na rrọọ ne uwẹ, mẹ obi uwẹ, mẹ oyu ẹ. Enọ. Ke a viẹ. Vbe la egbe vbe odọ. Ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe na, mẹ vbe do biẹlẹ nu. I do rọnmwẹ ọdọ, I do biẹlẹ emọ ne ọ mose nuẹn. Ẹ o, I mudia nẹ. Mẹ vbe do a ẹ, iyeye. I vbe do mu ẹzẹ. Erriọ wa nọ ovbi mwẹ, rhunmwuda wẹ, ovbi eni mama, vbene I gbela, erriọ unu a gbe. Ayanmọ, ayanmọ, ayanmọ na ma khuẹ ẹse. Ẹmwata, vbe kene imẹ ye. Mẹ, ijokhin. Mẹ ma na ghi wẹ ne uwẹ dọmwa mẹ ni ya wẹ na. Isọkẹn, I ya ye ru emwi ne ẹ rre uwa. I wẹ nẹ sin. I gba wẹ, wẹ ye ne I ya ku. Iya, ya ma sẹ a ni ye mwẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Ma ye na tuẹn ne ọ ma ma ni na Adesuwa. Ọni zẹdẹ ma. Ah ah. Kojọ. I, vbe ohan wẹ dee? A vbe ohan. A vbe ohan ya wa gbe ọbi baba na, uwu ọmwa nẹ. Iya, mẹ sẹ vberriọ na, ẹ mu. Kọtẹ. Kọ, vbe okhian o. Adesuwa, vbe ya vbe ye na. Kọtẹ. Ẹ la la rre. Gu mwẹ khama iye mwẹ evba ni, wẹ ne ọ mu evbare nu, wẹ ya mu nọ dafọn. Nọ wa sa mẹ ba ẹre. Eh? Ọ gu ẹvbo ne uwẹ rẹn wẹ ọtuẹn ne ọ diọn mẹ khin. I nọ wẹ ọta. Ọ ma wẹ vbe a khian, wẹ ghẹ zẹdẹ gbe okpo. Rhunmwuda I ma ho ne uwa vbe iyuẹ, wa ya ye ẹbo na owa mwẹ, wa a khian. De wọ mwẹ, de wọ mwẹ. Ẹo, ẹo, kpo wẹ ẹzọ ni kha. Ẹ wẹ ẹzọ ni kha. Ne uwa ya ye ẹbo ya muẹn rhia. Isọkẹn. Ọ vẹ ne uwẹ rẹn wẹ, Osaro na, egba khian vbe ka nọ, u ke gbe mẹ miẹn. Wa ye obọ eva gu nuẹn. Ye obọ eva gu nuẹn. Yẹe, ayanmwẹ dan ni a werriegbe te ifuanro nuẹn rre. Ya gbe akọn wẹ ma wa khuọnmwi kua. Mẹ wẹ dia. Ẹghẹ ma vbe ya rrọọ, Iyobọ mẹ bẹghe vbe ẹghẹ ni, mẹ ma bẹghe, mẹ gha bẹghe a? Ma bẹghe, ah, ah. Iran na rrọọ wa o. Ẹ i werriegbe danmwẹ o. Ẹ o, ẹ o. Wẹ a khian, a khian. Ọ sẹ uwa je. De, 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 ne mo. De na imo. Eo, ẹ i mwẹ. Osun mwẹ o, ẹ i o, ẹ i ọmọ. Isọkẹn o. Isọkẹn o, Isọkẹn. Wa kọ, wa bọ khian. Kọ, wa je. Erriọ oreran, ma mẹ vbe owa, ma zẹ yo. Ijuẹ gu ma guan nẹ sin. Kọ. Ẹhẹn, aye. Isọkẹn. Irẹn sẹ vberriọ ghẹ wẹ Osaro ghi zọ si. Jesu! Isọkẹn, igba khian tuẹn. Ugbẹn vbe Osaro a wẹ irẹn ghi gualọ Adesuwa, wẹ imẹ irẹn ghi gualọ. Uwẹ wẹ ne imẹ ghẹ kue yọ ya. Isọkẹn, wẹ yayi ghe emwi rre ototọ ẹre. Isọkẹn. A mobọ tama wẹ avbe oghe ya fefe ne uwẹ talọ vbe ẹvbo na. Sọ ẹn. Fẹko, ọ na khẹke, ọ ma khẹke ne u kpa usun avbe ọse mwẹ. Ẹ i gue na wẹ ye, te u mu ẹre rre gbe otọ. Ne te mu ẹre rre gbe otọ. Ẹ sẹtin a kpa ẹdin mẹ, rhunmwuda, u rre usun ọmwa ne ọ gha pọ ye ena ya fẹfẹ. U rre usun ọmwa ne ọ gha bọ ode, wa i gudu nọ ọta. Eo, Adesuwa, wọn to wọn. Udazi ọkpa rẹn ne ọ khian ye vbe owa ẹre nian. Ẹhẹn. Ugbẹn vbe Osaro wẹ irẹn ma ghi wẹ ẹmwẹ Adesuwa, wẹ imẹ irẹn ghi wẹ ẹmwẹ. Uwẹ wẹ ne imẹ ghẹ kue yọ a. A wẹ a ta na. Ọse mwẹ, ọkpa gbe fo nu, ọ khian wẹ. Wẹ se. Ighọghọ nuẹn. Ke a rre wa do ajo, ukpẹ. Iwe. Ọ khian wẹ. Emwi ne ọ ya te vbe fu vbe ẹvbo na dede mwẹ dẹ. Erriọ agbọn jia. Eo. Ovbi erha, ovbi erha, isẹgiọ ọkpa. Ah, sudan wẹ vbe khin ni mẹ. Osun o, ẹ yo. Ẹ yo, suọ ọmwa oko. Osun o, ẹ yo. Iya, ọ khian ma, ne ọ ma nọ, ne ọ ma tie ba. Ẹ o. Ma rre ma ni ma da mẹ. Iwe ni gie uwa rẹn wẹ, iran ghi rrọọ. Anọ. Ọ vbe nọ na nọ. Dọmọ ne uwẹ rẹn, Osaro nọ nia. Ẹ o, ne irẹn na te nọ wa nọ. Irẹn, ọ ma keke ne irẹn ọmwa nọ khian ye ya wẹ. Eh? Eh? It's okay. Osaro. Osaro imẹ. A, ọ vbe. Eshe. Ẹ o, it's okay. Wa na mobọ ru mwẹ vbenian na. It's okay. Vbe a wa ru ẹre sẹrriọ, ne u na wa ru mwẹ vbenian, it's okay. Uwẹ wa ru ẹmwẹ eve ne imẹ wa viẹ vbe owa na. Ohan wẹ to mwẹ gbe, ohan wẹ ọ to wan. Eo. Fi obọ yi. Eo, wa la rre o. I ma na gie na tie uwa nọ wẹ, ma mwẹ ẹyin ne ọ ma ni ma na ma wa. Ọ wa na ye unu uwa rhọkhọ ẹre na. Ya, te uwa vbe yu ẹmwẹ agbọn ne uwa khian ta ye ẹmwẹ na. Ẹmwẹ uma vbe agbọn ne ovbi mwẹ ta rre na. Wa ko wa la, wa lovbiẹ. Ha? Te ovbi mwẹ wẹ irẹn vbe ọmọ ọdọ, khian dugie ọmwẹ, uma vbe agbọn khian si obọ. Te ne ọ i vbe sẹsẹ ma ye ikọdiọn wẹ ba. Wa vbe ghe ogie emwi ọkpa o. Ha? Hey! Isọkẹn, ọ gha use ne I mu guẹ, ẹ u họ ne u gha mwẹ ẹre, uki ne ọ ba na, ọ ya bọ ima vbe wẹ. Isọkẹn, u sere wẹ, ọtuẹn ne ọ diọn ẹki. Iye si ẹmwẹ a. Ọmọdiọn ko, ọmọdiọn. Ọmọdiọn ma ni gbe. Wa miẹn vbe agbọn yi. Lare mwẹ, mẹ a vbe tie ọghe iran, mẹ a vbe tie ẹbọ ne iran, ẹbọ ne ọ tie ne uhunmwu ya muẹn. Uhunmwu ya muẹn. A gele miẹn wẹ Adesuwa, ọ zigha ruẹ Osaro. Ovẹn ne ọ yu vbe akhuẹ, ọ gbe iye ba ẹre. Isẹ. Ẹ ni gbọ na dẹ. Ọmwa ne ọ wu irẹn ya, ọ je vbe uma ọmwa ne ọ wu irẹn. Ya fi ise ya. Isẹ. Ite ne erriọ khian ye ne a vbiẹ, ya la wa. Otu agbọn, otu agbọn na. Ẹko. Iyo, agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ ighọfo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Iyo, agbọn mwẹ o. Oye mwẹ ni ye. Desuwa. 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 Iran vbe guẹ gbinna, vbọ sunu? Iye, vbọzẹ ne ọtẹn mwẹ Isọkẹn na sẹtin wegbe mwẹ nian da mwẹ. Akpawẹ erha mwẹ ye rre agbọn, egbe emwi na gha sunu. Ọni sẹ ẹre. Ọni sẹ. Gọe, ọmọ, a i miẹn emwi ne a ma miẹn vbe agbọn, emwi ne a ma miẹn, a ma he khian sẹ evba. Ene na ya fẹ ne uwẹ wa la gberra na, irẹn emwi ne ọ nuẹn, ọ wẹ ne u ye ọna na ya fẹ ya mwẹ wẹn. A deghẹ uhunmwu nian, a i miẹn ne owẹ emwi vbe ọwọma, gberra fi na khuẹn ye owa. A deghẹ uhunmwu nian mwẹ mwẹ, iwegbe ọ ya fẹ ẹre khin. Wan. Iye ẹmwata. Ẹn, iwegbe ne ọ nuẹn. I sẹtin ziegbe. Wa, u ziegbe gbe. I sẹtin ziegbe. U ziegbe gbe mi. Ọmọ ni wẹ mu arriẹ ye ọmọ obọ rre. Iye, I sẹtin ziegbe, vbe a miẹn eva kugbe, I sẹtin zie. Gọe, ene na ya fẹ ne uwẹ wa la gberra na. Ẹdẹ ẹ gha rrie ẹdẹ, te uwẹ khian vbe ya ye ya zerre. A deghẹ uhunmwu. Ya. Ẹ i kha. Iko wẹ vbe odugbo si ne u mu evbare rre oma rre. Imẹ wu gua tota ye oko gua vana gua rhie obọ ka gba mwẹ a viẹ. Iye, iye, Isọkẹn, a vbe gie ẹvbo uko ni evba. Emwi ọkpa nọ ma tama mwẹ si. Ọ wẹ te a wu ne iran wu. Awa, wẹ te wu. Ẹgbẹ ẹzẹ ji iran. Ladian unu lagba nu, iya iwu le evbare kẹ vbe. Asikoko, a mu emwi ne ọ ma khian ya mwẹ kpe. Iye o, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ, igbọvwa mwẹ, ikhẹko mwẹ, ko mwẹ o. Koko wa tọ kpẹre. Uvbi ni, gba ọni mose, emwi ya ye ẹre na. Emwi ya ye ẹse, wa tọ kpẹre. Ọvbokhan uvbi na, wa rẹn vbe ẹvbo na? Koko wa tọ kpẹre. A kha ọmọ. Wa gualọ otọ ẹre ne uwa gu mwẹ, iro ni miẹn. Ma vbe ne u khare. Agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. E o, ye, agbọn mwẹ o. Agbọn mwẹ igbọvo oko, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ igbọvo oko mwẹ o. Iye mwẹ, iye. Desuwa. Desuwa. Te uwẹ ghi vbe yin rua, ne I ke gose wẹ sisan. Iye ẹgui, eke ne orhiọn mwẹ ye wa rre. Ẹo, ẹ ka ma mwẹ wẹ ọvbokhan okpia ni ghe Osa rrọọ, ọ mu ẹmwẹ ọnrẹn o. Iye, ẹ i gbe nọ ni mẹ iye, iwinna ni mẹ i mu imẹ. Vbọzẹ ne u ma na ro ne u rri evbare? Iye, ọmwa mwẹ gbe mwẹ, a khuẹ rri evbare. Ọ ma, vbọ na, vbọ izẹ ne uwẹ na i mu mu gie ẹdẹ gbe uwẹ, wẹ tama imẹ. Emwi ya ma. Ẹo, ọta ne imẹ nọ wẹ re, u ma rhie ewanniẹn mẹ. Iye, dọta nọ ni khin. Ẹo, vbọzẹ ne uwẹ ọkpa vbe iwẹ ne ọ wa tota mwa na, uwa gie ẹdẹ gbe mune, mune, mune. I ma gie ẹdẹ gbe mwẹ o, mẹ mwẹ ẹdẹ mẹ vbe a gie, wẹ ọta na. Gu mwẹ guan, mẹ ọre iyuẹ, u ma wu gha mu mu gie. Ehẹn. Ọ ma, uwẹ ghe ovbi gha sẹ nẹ, ọmwa ọkpa vbe ye ẹre, ọ na mu mu gie, a rẹn wẹ emwi rre ototọ ẹre. Gu mwẹ guan zẹ vbe iyuẹ, do ma vbe gu mwẹ guan, ẹdẹ a i gha rrie ẹdẹ nẹ, I gha bẹghe ototọ ẹre. Ọ ma, iran mu gie la owa gẹgẹ mu, lare. Eo, ẹ i mwẹ, Osuẹ o, ẹ i o, ẹ i ọmwa, suẹ ọmwa o. U khian te wa vbe si ovbe, eh? Ọ wu wa vbe rha mwẹ. Ọ ghe ra ni. Imẹ vbe ba vbe wẹ. Mẹ vbe obọ ne imẹ ya si erha ẹvẹn a. Sokpan ọkpa ne imẹ ho ne ọ vbe re wẹ, mẹ wa vbe rrọọ. Mẹ vbe mwẹ ẹtin. Ah. Iye, de ẹtin ne uwẹ mwẹ vbe kene erha mwẹ ye? I, ẹtọ ni, okhuo mwẹ ti gbe, ima ni khuo gbe uhunmwu ke otọ ne okpia. Rhunmwuda, ọ ma na gbe uhunmwu ke otọ, oghe nọ. Iye. Okhuo khin mwẹ ti gbe okhuo ọbiọba. Ọ ma rẹn ghẹ ọvbokhan ogie ne ọ biẹ ogie. Ọvbokhan ogie ne iye ogie, ẹ i khin. Iye, ya gu guan. Ọ ghi ma tota. I do miẹn wẹ, vbe uvbi ọkpa nẹ, ne I miẹn vbe ẹghẹ ne ọ ma kpẹ egbe na. Ẹmwẹ ọnrẹn vbe ye mwẹ ye, I vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. I vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn ye. A wẹ ẹmwẹ ọmwa, ọmwa ne u ma dede uyinmwẹ ọghẹ, u ma ke ne ọ ye. Hey! De emwi ne u rẹn? Oko ovbi mwẹ. Okhuo ni wa na miẹn. Ye, ma mu obọ rẹn vberriọ. Ose wẹ wa ebe mwẹ. Ose ekhọe ovbi mwẹ. Elegbe na, a ghe, orhiọn, a kha. Ẹ wa ghẹ wẹ, wa bẹghe, wa musimusi. Wẹ u ma ghi rhie Asalebe ne u ka bọ gba okotọ vbe egbe. Ne u ya ghe vbene ekhọe yi ẹdẹ, emwi ne ọ gha, ọmwa, okhuo ne ọ gha gu ẹguae na ro nọ. Okhuo ne ọ gha la nọ, ọ do izagha. Okhuo ne ọ wa la, ọ wa gu ima, uyinmwẹ ọghe wa gu ima, ma wa je ovbi erha vbe ye, ẹ i wa gualọ. Wa i ka bọ ya ighẹ ese dẹ uyinmwẹ ọghe a gu ọghe ima o. Ẹ wẹ sẹ ọ vbe mose ghẹ ma o, rhunmwuda, ọ ghe ke wa vbe rhie okhuo die owa, a vbe ka rhie ẹre nẹ, a i kevbe a gualọ uyinmwẹ ne ọ rrọọ, ọ ma vbe mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ẹ do ya họn. Wẹ mwẹ ne I ta nian oko. Iyọnje, vbe ukhunmwu ne a wa guan ka na, aro ne I ya ghẹ ẹre, vbene ọ wa ye vbe ekhọe mwẹ, ọ wa ma. Aro ne I wa ya ghẹ vbe egbe ẹre ni, erriọ ọ vbe a ye vbe ekhọe ẹre. Okhuo ne ọ ma vba nọ. Hey, ikhẹdẹ ne a rriọ a tie okhuo a. Ghe. Kevbe ne ọ fe. Utọ wẹ. Ọ ma ye ọnii wẹ ne I do tama. Ma sẹ ruẹ vbe a rrie. Ya sẹ ugha vbe odọ. Ọ ma ko, kọ vbe okhuo mwẹ na. Ọmọ kpa sẹ yọ wa. Ya wa bẹghe egbe yọ wa. Mose mwẹ. Osu mwẹ o, ẹyo. Wa bẹ wa o. Desuwa, u ya rrie, u nọ emwi ne u ru. Iyayi ghẹ mwẹ. Ya o. La tama mwẹ, do mwẹ emwi ne ọ ru vbe ẹguae, ima lele ya rinmwian. Adesuwa. Sọkẹn, ma lele ovbi erha. Baba gba, mama gba ya, ya gba. La wa sẹ mwẹ. Sọkẹn. Wa lele, wa lele. Sọkẹn, Sọkẹn nọ na sẹ mwẹ nọ. Sọkẹn, ekhọe nọ gbegbe, ọ a sẹ. Adesuwa rri vbe ẹguae na. Osu mwẹ o, ẹyo. Ẹhẹn, wa rhie ẹghẹ mẹ. Gie olosẹ ọghe otọ ghi ma. O, miẹn oye mose, mẹ ọ gie na tie ruẹ. Oko dọmọ, la ọghẹ gui. Ukpo mwẹ ma sẹ ẹre ọnii mudia odaro wẹ gha guan. Iyayi ghẹ mwẹ ne I ta na, I ma rhie abe vbọ. Adesuwa, mẹ ọkọ ẹvbo na nọ, I ru ẹmwẹ wẹ, lahọ ne ọ gha vbe okhan mwẹ, lahọ. Oko a tọ kpẹre, ya sẹ odogbe, la ọghẹ gui. Adesuwa, ẹkpa vberriọ, lahọ. Iye o, agbọn mwẹ o, iye mwẹ ni ye. Otu agbọn, otu agbọn na agbọn ghi ye. Iye o, agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ ighọbo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o, oye mwẹ ni ye. Iye agbọn si koko, a si koko, a mu emwi ne ọ ma khian ya mwẹ. Iye o, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ ighọbo, agbọn mwẹ ikẹko mwẹ, ẹko mwẹ o. Vbọ khin? Je, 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 vbọ khin? Aro mwẹ miẹn, ọ mwẹ vuọn. Agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ igbọvo. Wẹ vbe sunu, ẹzẹ vbe ima na ghe ọ ghi ka. Ọ gha tọka tie ama, ẹ ti mẹ sa mẹ rre na. Na. Kere ghe o, mẹ ru ọrọ. Ọ gha tọka tie ama nian. Wẹ sunu na, na lẹ ye, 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 ye. Ye, iruẹn egbe oko wa rre vbe na, oko ghe Enogie, iran wa rre iran do rhie Adesuwa, iran na gu ẹre guan, izegbe Adesuwa wẹ, ma dee o. Otu agbọn nọ, otu agbọn, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. U sẹtin gbe mwẹ owa na. Wa ya fian ma gbe mu a, mẹ wẹ mẹ ọvbehe wa nọ, ye, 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 ye. De vbọ na ghi de mu? De Adesuwa ghi lele iruẹn egbe oko, iran do tie ẹre. Kẹ nian, te a wẹ ne ọ do kpotọ ne iran vbe ẹguae. A wẹ ne ọ do họ ukpọn, emwi bun na gu iran ru vba. Na wa ta na, ọ kẹ nian, iran vbe oko, iran vbe ọma, iran gba ye. Adesuwa ọmọ. Ọmọ mọ. Wẹ de te iran mwẹ ne iran ya ru. Osaro. Ọni, mẹ mẹ miẹn ẹre o. Imẹ ne ọ sẹ ma na do rhie mwẹ yo owa na rre. Mẹ mẹ ọni mẹ ya miẹn Adesuwa. Ọ khian ọkpa ne Uselu. Ọ ma rhie izobo ẹgie nọ re. Iye o, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ igbọvo, mwẹ ikhẹko mwẹ ko mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o. Agbọn mwẹ o, ko agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ ikhẹko. Iye o, agbọn mwẹ o. Otu agbọn nọ, otu agbọn nọ, otu agbọn na agbọn ghe mwẹ o. Iye o, otu agbọn nọ. Ẹyin ni ghe agbọn ghi kpakpa. Obuwẹ kpukpu na Adesuwa. Si a ye. Ọ viẹ inọ vbe ẹguae wẹ na, ẹguae na guan na ya kẹ viẹ vbe ẹguae. Wa fiafia ma ye mwẹ, wa gbe ovbi Enogie do rhie vbe ẹzẹ. Si a ye. Kọ wọn. Ya mu amẹ yu gha. Wa ko rre edian rrie o. Iye, I dekun oko mwa vbe na. Ọghe otọ ma na. Ma wẹ ka miẹn egbe vbe ẹdẹrriọ. Ma wẹ ka miẹn egbe. Ọ ma na tama mwẹ ẹghẹ nian. Iye, te I wa mianmian. Iye, ọ wẹ irẹn ọnii rhie mwẹ ye owa zẹ evba. Ah, wẹ irẹn ọnii rhie wẹ ye owa zẹ evba. Wa ghi tama ẹn. Ma te emwi rhọkpa mẹ. Ọna ubian ma ghọ ma sẹ ọma. Uwẹ mianmian wẹ oko ọghe ẹvbo ima ẹ nọ. Iye, mẹ ma yayi wẹ mẹ a i sẹtin zẹ ọsẹ ọvbehe, rhunmwuda emwi ne Osaro ru mwẹ re. Ọghe Osaro ni, ọ gberra nẹ, igie emwi ọ rhie ma ruẹ vbe ẹghẹ ni. Gẹgẹ wu, ugie vbe Osaro wẹ ne ugbẹ ya ẹmwẹ ẹwaẹn, ma bẹghe ọghe oko ima nana. Ọ kẹkẹ ne obọ da ye ẹse. Ọghe Osaro, ọ ni gberra nẹ. Ẹgẹ rrọọ vbe wẹ uki ruẹ ọre nọ ba na, kakabọ ye obọ da ye ẹse. A deghẹ u rẹn. Oko, ọkpa ọre ghe mu ya yi iyẹn ne ọ ma sẹ obọ. Oko, he, he. Ọtẹn yọ kpẹlẹ, na, oko mwẹ rhirhi ọtẹn. Ẹ jọ bu, oko wa ghi wa mu bogi, mu bogi, na ghi ma ye dẹ. Iye. Eni ne ọ va tọ ghi va mu nẹ. Ovbi ẹghẹ mẹ khian ikpẹgbe na, owẹ ọ khian okpia fo. Ọtẹn mwẹ, wa yọ ni kha na. Eka wẹ si. Eka wẹ si. Ẹdẹ ọ zẹ ma mwẹ, emwi ne ọ ta nẹ. Ye, ọ kue yọ mwẹ nẹ. Ọ kue yọ nẹ? Wẹ iran rẹn mwẹ. Vberriọ ni. Iyẹn ne ọ ma la ẹguae. Iyẹn ne ọ ma la ẹguae. Owẹ gie ma ghi zẹ. Owẹ gie ma ka zẹ, I ma wẹ egbe zẹ sa jọ. Wẹ emwi ne ọ ya. Wẹ emwi ne ọ ya, emwi ne. Ọ wo okhuo ni kue yi, ne wẹ, gha rọnmwẹ irẹn zẹ vbe amẹ ne a rre ye owa. Oko, erha okhian kẹ a vbe mwẹ. Uwẹ i ka vbe nọ vbe ẹdẹrriọ. Ire wẹ do ne ọ biẹ ọe vbọ, do vbe a nọ vbọ. A biẹ ọe. Ye, iye Adesuwa nọ. Ọnii Adesuwa wẹ a rrie na? Ẹn, ye. Ẹ, ne ka wẹ sẹ. Iye mwẹ. Owa ye owa, gua zẹ gbe vbe. Iye Adesuwa. Ẹn, nọ. Adesuwa tobọ ẹre wa, ẹre wa. Ẹn. Southwest, iye ni vbe ma gbe, iye ne ọ wa rre hin, ọ wa rre khia, ọ wa vbe mu okhuo mwẹ. Ka ga vbe gbe okhuo ni. Ivba ro na vba rherhe wẹ ne ọ vba die owa na, mẹ ma ho ne I gha rria ọye odẹ. Ro na vba rherhe wẹ, na vba rherhe wẹ ugiọnmwẹ mwẹ na. U ghe wa miẹn aro miẹn ghẹ ya du ugiọnmwẹ mwẹ na, ọ fu ẹgbe rere. Isẹ, isẹ. Ugun mwẹ gbe isẹ. Ugbe isẹ. Dada rhie vbe te uwẹ gegegege gha nọ. Wa khian wa wa wa. Wa khian wa khian wa. Akhia, eti wẹ tu gba ghe nọ gbotin. Gbakhe. Afianma ne ọ fian mwẹ fi otọ. Bọsẹ unu gu mwẹ guan. Iye, wa ye ọ yi. Gu mwẹ guan, de te wa gu mwẹ guan. Ẹ, iya, ẹ, ẹghẹ na, ẹghẹ na ya gba ki yẹyẹ. Kevbe na wa gie na, wẹ wa tẹ emwi ne ọ wa sunu ma nẹ, nẹ, nẹ. Ikue iko ma nẹ. Wẹ, ya, ugbẹ. Ikue iko ma. Ah, ugbẹ gangan nẹ, isa na gbe vbe rre, ugbẹ gangan nẹ, isa na gbe, ah, ugbẹ ikue iko ma. Ukele ko je ko ma. I do ki olu, ogie ma. Ni ka wa wẹ te me ke o. Uwa ga ga no, isa, no be mo re, uwa ga ga no, isa, no be mo re. Iye, iye, ah, Jesu wa mi. Oh, eni ka wa wẹ se me gbe me o. Agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ igbọvọ, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o, iye mwẹ ni ye. Otu agbọn, otu agbọn na. Wa bo khian. Orhu yan rre, nọ rre, wa bo khian o. A ghi vẹ ẹvbo na, na le erhunmwu. Wẹ do mu ẹvbo na. Vbe a tie ne ọmọ ẹre yọmọ? Iyọra mwẹ. Isọkẹn ne ọmọ nọ, Isọkẹn ne ọmọ nọ mose. Iye fo bi ma o. Isẹ. Ma hia fẹ ne ọ rre emwa, ima hia gha vbe ma o. Isẹ. Ọba gha tọ kpẹre. Isẹ. Ẹ gha ma nọ, ọ gha ma nọ, ọ gha tọ ye ẹkpẹ ẹmwẹ odugie o. Isẹ. Ọ gha si obọ ye gbe. Isẹ. Are, u vbe kherhe ba ẹre, u mu ẹre ga. Vbe kherhe ba ẹre ne u mu ẹre ga ne ọ gbabọ. Emwa ni rẹn ghi rrie. Eni wa tọ kpẹ o. Ọ wẹ emwi ne ọ ya wan sẹ o, a ka ru, a bẹ a dia ta re. Vbene I te miẹn rrie evbare ke evbare, na nẹ mwẹ nene ọmọ ladian na dẹghe. Ọghe, ọghe. Iyọmọ, la nẹ wẹ owẹ ne ima. Ọghe. Ọ wẹ sẹ o. Sigbo, sigbo. Sigbo. Yo. Wa tọ wa kpẹ o. Ọ dee. Sọkẹ! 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 Ọwa soso koto ta na wẹrẹ. Ọwa. Ye. Ọna to ya mwẹ miẹn, efa na to ya mwẹ miẹn. Vbe a vbe ye ọna ru ne ọ ma vba egban na zẹ ye owẹ rre. Eo, wa lahọ. Ẹ mẹ ọrẹn ghe ovbi mwẹ. Te wa miẹn mẹ ya gu uwa guan si, emwi osi ẹre yọ egbe a wọ re. Tawọ na. Wẹ je wa ta. Te khin oghe ọba zẹ mu iwe na. Te nene mẹ ye bi o. U do mu ẹgbẹ na gbe otọ. Wa danmwehọ. Ọ ghi wa rre imina na sọn. Ọ ghi wa rre imina. Ọ ghi wa rre. Osaro ne ọ ma ma na. Ọ ni wa zẹ ebo yobo. Ọ ni wa zẹ ebo yobo. Ọ wẹ ma ma. Wa ba. Dayi. Ọ ma ma. Ọ wẹ ma. Ọ wa dayi. Ọmọ wẹ biẹ na. Ọmọ ni. Ọ wẹ ma ma. Wa la wa gui o. Osaro. Ọna wẹ. Ẹgbẹ. Khian mu vbe owa. Ẹgbikpi ya. Ọni mẹ, ọni mẹ, Sọkẹ, mẹ wẹ ya mẹ yan. Wẹ, ifa ẹgbua, ọ kẹ gha lele khian. Ifa ẹgbua, ọ ma. Ọ gha rhan owa o. Ọ gha rhan owa. Ukhiyan, ukhiyan. A te wa mu gbe izama na imu, a gha ne ọ winna vbe rhie ebe gie. Osanobua ma kẹ ya dọ na, ke mu gie ni gude, ni ego werriegbe, wa o, wa vbe agbọn ru dan. Agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Wa zẹ ne wa khian kpa na yọ, wa zẹ ukpọn ni viọ yọ kpa. Ọkọlẹ. Wa wẹ, wa dobọ yi. Adesuwa, lẹkẹ wa mu ẹsẹ. Adeghẹ, I yayi ghe ma rhie abe wẹ. Ọta mwẹ gu mwẹ guan, gba ẹmwẹ ne ọ ka. Vbe I rẹn wẹẹ na wẹ ne a dẹ Uwi, ẹmwata nọ. Adesuwa. Adesuwa, wẹ sẹ, ghẹ ne I khama wẹ, wa mu orhiọn sotọ. Adeghẹ ẹmwata ni vbe nọ, ọrọ wo vbe orhiọn ya ta ẹmwata sẹ. Uwa ho, mẹ ni uwa, uwa vbe ni kpataki, uwa ho. Ẹyọmwa suọmwa okhuo. Vbe ẹvbo na, ẹvbo ya rẹn wẹẹ, uwẹ kevbe iye ruẹ, wẹ ghẹ emwa ẹse. Vbọ sunu iran gbẹdẹ? U gha miẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹzẹ vbe na. U na miẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹzẹ vbe na. Vbọ sunu? Adesuwa. Ọ gha sẹ Adesuwa wu ẹzẹ, ọ ke gha ma. Vbọ sunu? Emwi ne ọ kpọlọ sẹ Asaka, ọ la ugbẹn Asaka. Ẹ o, je vbene wa zọ sẹ na. Je, wẹ ghi miẹn lẹga na. Vbene wa zọ sẹ na. Ọmọ ne uwẹ ya yo. Ọ vbe enogie ne ọ ma ma ni, ne yighẹ yighẹ ni, ne iran wẹ iran tie ovbi. Ọ na wẹ ne ima kpa ye ẹzẹ rre wẹ iran gu Adesuwa gu. Adesuwa. Adesuwa yi. Adesuwa. Adesuwa ne u kha na. Adesuwa tẹn mwẹ. Sọkẹ. Je vbọ khin? U dẹghe mwẹ. I bẹghe wẹ o. Inu wa gba guan na. Ye wẹ nọ na, iya. Ọ dẹghe mwẹ, ọ dẹghe mwẹ. Sọkẹ. Aja yi ye. A rre yin orua o. Sọkẹ. Wọ guan na. Heu! Ah, Adesuwa. Do ma nọ Adesuwa ne mitan mitan ne ọ ma he khuẹ. Ẹ, ovbi enogie khian gu guan, ọ ma dẹghe wẹ evba, vbene u mu sẹsẹ na, ẹ, ọ ma yayi. Iye mwẹ o, emwa ya la mu mwẹ, emwa ya la mu mwẹ. Ah, wa tie ọwẹ na. Vbe ọ mobọ ru ọhun na da uhunmwu wẹ mu a dia agbọn. Ne a na miẹn wẹ, emwa agbọn hia, emwa ne obọ sẹ ọre, iran dẹghe wẹ ya gu guan. Sokpan Adesuwa. Ah, Adesuwa yi. Ẹmwẹ nọ sẹ ni. Ma ẹ o, ẹ wọ biẹ mwẹ. Mẹ ne uwẹ ne iran wan mwẹ o. Ẹ o, mẹ ne iye uwẹ wẹ gu guan mwẹ na. Sọkẹ. Gẹgẹ mẹ na lẹ wan ya guan na, na khian lẹ ko. Dia, ọna ẹ zẹdẹ gberra ladian, ọna ẹ zẹ gberra ladian. Wa gualọ emwi ne uwa ru, wa tama wẹ na. Gualọ emwi ne uwa ru o, wẹ ne u ka wẹ ẹghẹ ne Osa rrọọ ya. Iye. Iye, mẹ Sọkẹ wa gu guan. I wa fo. A miẹn egbe vbe ọ ka ru. Ne izigha ya khẹ vbe ẹgbo, ọ khian vbene ọ khian khian vbe agbọn ẹre. Wa rẹn, di mu obọ Isọkẹn dẹ yi viọ. Otu agbọn nọ, otu agbọn nọ, otu agbọn na agbọn ghe kọ mwẹ o. Iyo, otu agbọn nọ. Ẹyi ni ghe kọ mwẹ ikpaka. Ii, ọ ma ghi yọnmwẹ ọnrẹn. Oge. Efa. Hey. Tama mwẹ wẹ ọghe ota ọghẹ na, wa ma yọnmwẹ. Ọ ma ghi yọnmwẹ, ọ ma gun mwẹ gu wẹ guan. Ọ ghi sẹ ẹdẹ ne ẹgbo Osarọ do rhie egbe ma. Iko na gba vbe obọ na, gba vbe obọ na. A na wẹ na tie Isọkẹn ladian vbe owa. Isọkẹn ghi dee, erriọ ọ mu akhamẹ, ọ na tuẹ yan Osarọ yi. Ẹmwata. Yi, iye mwẹ ọ tama mwẹ o, ẹ te imẹ gha rre evba, wẹ evba gu mwẹ dia ya. Emwi ne a wa miẹn vbe ẹmwẹ na ma ru ẹmwẹ ọnrẹn, e wa na khin. E wa ne u bẹghe, ọ ma ru ẹmwẹ ọnrẹn nian. Ẹ, iwinna ni imẹ vbe mu imẹ, akpọnmwẹ Osa wẹ ọ ma kẹ mwẹ yan ọmwa Osarọ. Vberriọ, imẹ ghẹ vbe dekun ko, I ghẹ gha rre owa ọdọ nẹ. Ghẹ, ibude ọkpa ni I wa mwẹ nuẹn, ma miẹn oko na ne uwa dekun na. Wa ye obeve eva, wa ya lele, ẹgie fi obọ dee. Ẹdẹrriọ ne uwa do gie ọmwẹ, mẹ ọ wa lele uwa ye eke khian, mẹ ọ gha rre uwa eke. Otu agbọn nọ, otu agbọn, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. E o, ye, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ igbọvo ko, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ igbọvo ko mwẹ o. Iye mwẹ, iye. Ogiolose, wẹ ye ẹzẹ vbe na. Ne uwa ya ku yọ mwẹ ikẹdẹ ra dee. I gha rrie evbare o, ẹmwẹ wẹ mu o. I gha rrie odugbo, ẹmwẹ wẹ mu o. I gha rrie imina kpakpa, ẹmwẹ wẹ mu o. Imina miẹn wẹ. Ha, I ma rẹn vbene ọ ye vbe ekhọe mwẹ deghẹ ọ ye vbe ọwẹ o. Oko ẹse. Wẹ gele wẹ emwi imẹ vbene imẹ ya wẹ vbe uwẹ a? Ẹ, I wẹ mwẹ wẹ, di ma wẹ mwẹ wẹ, I ghẹ kue iwẹ na, ekhọe mwẹ wa ye. Eya, wẹ sẹ, eo. Usẹ na ba, wẹ khian tobọ uwẹ vbe a ye ẹzẹ, u khian vbe a gie, a vbe do si ẹe mu ye otọ. Eo, mose gbe, sẹ ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, ẹdẹrriọ a gha ye ẹe. Eo, ọ ma wa ẹko, iye do. Osunmwẹ o, ẹyo, ẹyọ ọmwa, suọ ọmwa oko.